Añára Ruáingga koumor lidar Abu Ammar Jununire dilor sáte muhábbot goródde yían, aijjó dilor moiddé raite muhábbot asé de yían, onorá zahér goródde yían, onorá dilottú zahér goródde yíanor añí fura Ruáingga koumor cúkuriya adai gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya ekkán beci zoruri mesej loiyóre onorár muúntu házir óiyum. Ki mesej yían buli hoilé, zibá añárar Rohingyar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé. Alhamdulillah, añárar mujahidor torfóttun dine raite mehénnot goríyóre Buddhist zalem Mog bagi loiyóre mukabela ókkol goríyóre zar. Ze mukabela ókkol niki añárar freedom fighter ókkole beca beci zita ókkol asé. Endilla gelle 16 taríkor lóti, Septemboror 16 taríkor lóti 24 tarík foijjonto sairgán zagat mazé maramari óiye buli hoiyóre zibá ground commander Ustad Khaled asé, ibár torfóttun zahér goijjé. Endilla aró zalem Mog bagire yían húciyari diyé de, onnán zaga zaga, zaga zaga Arkanor zobinot mazé añárar freedom fighter loiyóre larái goríbolla aái faribó buli hoiyóre ground commander Ustad Khaledor torfóttun zalai diyé. Aró Ustad Khaledor torfóttun hoiyé de hon hotá buli hoilé, ziín ARSAr freedom fighter ókkol asé de zaga ínot mazé Murung, Sammo, Tui, Hindu, endilla aró dhoilla bodhoilla ethnic ókkol tarár asé de zaga ókkolot mazé zai faribó buli hoiyé azadir sáte. Kintu Mog bagi asé de zaga ínot mazé zai no faribó buli hoiyé. Kiyólla buli hoilé Mog bagi ókkole mariyóre añárar freedom fighter ókkolor fiçor uore tulí de yíanolla. Aró Mog bagi ókkolore yían húciyari diyé de, muúmikká yíattún aró zobordos soktottún sokto mukabela goríyóre Arkanor zobinoré hásil gorí zaibo buli hoiyóre elan goijjé. Zibá commander Ustad Khaled asé, ibár torfóttun aró hoiyé de, añárar janab Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi, commander in chief, ibár torfóttun hoiyé de, fura Arkanor zobinor cáppa cáppa, kuna kuna Arkanor zobinot mazé jihador zari rakíbo buli hoiyóre elan goijjé. Zibá añárar commander general Abu Ammar Jununi, ibálla hás gorí fottí uggúa báiyainde dilottún dua goríba. Ar añí yíano acá gorí de añárar freedom fighter ókkolore 24 gónta onorár duat mazé házir rakíba. Yar baade Arkanor zobinot mazé añárar Rohingyar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun dine raite Arkanor zobinot mazé mehénnot ókkol gorír. Sirif nizor koum Rohingyar azadilla, Rohingyar hókore wafes loi faribólla zalem Mog bagi ar junta military miliyóre añárar hókore hári loi félaiye de ínore wafes loi faribólla tará dine raite mehénnot ókkol gorér. Acá gorí de añárar Rohingya musolman bái ar boinain ókkol fottí ekzone añárar freedom fighter olla dua goríbo buli acá ummid gorómor. Añár hotá eddúr loi céc gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.